ne gaji nikakve nade i očekivanja, jer ja sam samo pesnikinja u potrazi za inspiracijom i ljubavnom kreacijom. Moje pesme su moji ljubavnici. Igram se života na raskrsnici i putevi mnogi do mene vode, a stope neodlučne, kojim da hode. Duboko unutra gajim nadu, da će jednoga dana doći tvoje ruke da me ukradu. Sa ove raskrsnice, sa ove stramputice, iz ove besmislice, iz ove igrice koju zovem život. I kada jednoga dana ugledam oči, ugledam lice, tad znam ime nove igrice. Tad igra postaje više od života. Postaje predanost i lepota.